Et ass den zéngten Dag vun de Protester an en Enn ass net en vue. Den Inneministère huet haut uechter Frankräich eng Millioun Manifestante gezielt. Déi meescht vun hinne waren zwar rosen, mee friddlech ënnerwee. Wéi hei zu Nantes sinn d'Maniffen a verschiddene Stied awer och eskaléiert. Alleng haut waren 13.000 Polizisten am Asaz. Dës massiv Policepresenz suergt awer och fir Kritik. Virop d'Motosbrigad Brav-M géif dacks méi ferm agräifen, wéi onbedéngt néideg, kritiséiere franséisch Mënscherechtler. Dat alles dréit net dozou bäi, datt d'Gemidder a Frankräich sech berouegen. Och zu Metz goufen de President Macron a seng Regierung schaarf ugegraff, well se d'Pensiounsreform mordicus géint de Wëlle vun de Leit duerchzéie wëllen. Tous ont le même sentiment, c'est de ne pas être entendu, de ne pas être compris, surtout dans la réalité de leur travail et c'est ce décalage là qui met les gens dans une colère, une colère froide. Mir sinn réischt Enn Mäerz, mee a Südeuropa huet d'Saison vun de Bëschbränn schonn ugefaangen. A Spuenien ass d'Feier an de Provënze vu Valencia an Aragon nach ëmmer net ënner Kontroll. Mee och aus dem Norde vun Italie gëtt schonn dat éischt grousst Feier gemellt. Zënter gëschter brennt et an der Provënz vun Varese. A ganz Europa fäerten d'Autoritéiten eng Widderhuelung vun 2022, wou 785.000 Hektar Bësch verbrannt sinn, méi wéi duebel esou vill wéi déi Jore virdrun. Den israeelesche Premier Netanjahu huet déi ëmstridden Justizreform bis Juli op Äis geluecht. Säi rietsextreme Sécherheetsminister Ben Gvir huet sech dorop eragelooss, well hien am Géigenzuch a sengem Ministère eng eegen Nationalgard opbauen däerf. No där Decisioun gounge rietsnational Supporter op d'Strooss fir géint d'Verleeë vun der Justizreform ze manifestéieren. D'Wäisst Haus par conter begréisst dës Otempaus an der Hoffnung, datt déi israeelesch Politik elo e Kompromëss fënnt. Den ukrainesche President Selenskyj schéint seng Truppe weiderhi mat Frontvisitten op eng geplangte Géigenoffensiv anzestëmmen. Haut huet hien zwou Uertschaften tëscht Kharkiv a Sumy besicht, eng 25 Kilometer vun der russescher Grenz. Eng Grenz, esou den Selenskyj, déi keen Tyrann jeemools ausläsche wäert. Säin Verdeedegungsminister defouléiert sech iwwerdeems mat britteschen Challenger 2 Panzeren, déi wuel viru kuerzem geliwwert goufen. Et wär, Zitat, gutt Geschir. Wann et dem internationalen Olympesche Comité no geet, solle russesch a belarussesch Sportler, déi ënnert neutralem Fändel untrieden, net méi vun internationale Sportskompetitiounen ausgeschloss ginn. Et wär richteg, béid Länner ze spären, mee den Ausschloss vun individuellen Sportler géif géint d'Mënscherechter verstoussen, esou den IOC-President Bach. Nëmme Sportler mat Lienen zur Arméi solle gespaart bleiwen.